numéro 90 Apparence avec Richard Saint-Laurent. Le 494, on poursuit avec Stéphane Ricard, en attente Michel Veillette. Ah, disqualifié Richard, désolé. On poursuit avec Stéphane Ricard, en attente Michel Veillette. Pour les autres. Elle est ressuscitée, ta tante. La vieille gomme est ressuscitée. Ah là, elle est sortie de l'enfer.
Madame Cantonnier à la réserve des pompiers, s'il vous plaît. Veuillez les Un temps de 5,57 pour Marco. On y va avec Pascal Collard. Dernier, concurrent dans la... On a dit 3 très bons blocs.